Үтүө күнүнөн күндү күөк экрандан көрөтчүлөр, уонна радионун истечилер, бүгүнчө бир күнүс эки чаха, улаты хиги, сахалдыр компания күөк экрандын радиосунан тайм-аут спортивный бирини көрөстөлөр огот. Биги агасы фирге үлдебит, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бияха бүгэ эриэнгит, бияхат үйтүйлар гэтын, ханалар гэтын, тердия гэтын сөп. Бүгүн сарапепе курдук бияха спорт министра, инакенти Юрьевич Григорьев кэлэнэ олорор, оннаттан бары кэтэхэр, күйтэр, күрэхтэхэлэр бэджэ, булан бэгэтнан булуқтэра, ол күрэхтэхэлэр бэд кайдах, бұғылақтық барығықтырай, де QR-код, де мұны ұлыс әлбәк ұйытылай кәрелер, де қайдақ бұғылақтық кемнәк күтталары, қатчақ қайдағы ол туынан барытын инакенти Юрьевич бұ шағасаңарын ұстата кәпсияға. Де инакенти Юрьевич, үте күнінен? Үте күнінен, радионы статчелер, телевизордың көрәтчелер. Де құрақтығылар бүт, бұлан бұғытынан болалар ден сонун келбите жана чопчулукка кайдак бырлактык үтүлдөй күрөктөйлөр бит. Туап сайынан бу пандемия туран хүрдө албак күрөктөйлөр көтүттү бит эне тиканада беги бырынга тагалар ото күрөктөйлөр бит агаяндар күрөктөйлөр ото ачатлар ден тиканада бул болгону беги 500 сүрбө 9 күрөктөй буланы мы болгона бу күнгө күнгө агончор күрөктөй болла. А так, хыл бите гадлы бүйен үсе отут күректе хөйт бар, онын хүстен тағы күректе сылла бол бұттен ағық бұттен хөп, примерно. А так, оны тағынан болан оттан улахан күректе елер бәлтіте барлары болдылар. Ол күрдок, бары бәлерге күрдок, Россия чемпионы ата кикбоксинга бол бұта, мұсыстарға. Оны тағынан болағана Роман Миколаевич Дмитрий Берегер международный турнир бүтеме ағаяқ сандақы тачалақты болдар бол бұта. Оны тан кылмычы деп күрдүк эти ровно буру бегер уна коронавирус бегерары чугай благоприятной ситуации мучил это бул бутугар тебе генерен бетем мен балай мачар спорта гада тан хүбби вирус түгөлүн иттибит барыта терен дүрдө чу эти дүрдө тамдактын бардылар барыта телевизордан көрбүттер болок такыт дүгүнөн жолдор ме бул бутан дүгүнөн жолдор дүгүнөн жолдор ме тан закрытым без зрителей ден бол бута. А то вообще на индек формат как дарю юрен дарган да была. Тогда была на тон телевидение блин гусколедир те бедра канала YouTube канала вола термию да ну лен релдер. Оно на то конечно конечно тут оно лор крыл чуй был ладе. Ого нам брам блин индек кюра крайнунг да кустава лабораторар. А на туран биеге билетан крыл питно холор балай мачарас портегататан. Полтора миллиона так как Егор бит это. Он еще курит уралдар ден. Он не мебил эту тенемя, хоть дагара аудиторина кэнэ тэрга. Учу ей бит тен. Хана гал бит, ата билин коронавирус эти бобсулар бит тактар на мяна вар. Телевидение, ютуб каналлар имя тухана на чоуна. Тутан уларан кэрэчу даганы, вонна кэрэ кэрэнэ кэрэчэ бэгэ. Анан аудитори бит кэнэ гэгэ дэн бит, эрэнэ бит. Че баттон туаха Қатчақтар түмінен, деку. Қатчақтар мен кірдік туға деп мағарам қолыр бұйылғы. Қатчақтар түйе дағанағы күрі қиынаға япытырынен үрдіақ шетейлі аға ғасыл болды. Қолыр ағы ған тоғыз партимен бейеқі білген ғыл түмігінен базына ғыржені ұлыға. Еті болды ағы қолыр Степанин дартық еңіне қолыр паралимпийске өнеге бронза бүрзер болды. Россия бүйен чемпион нақпыт. 15 Европа чемпиона, ағыз үрін көмес, оны әтті бұрынза Европаға күтті бұт олаттар бұтынды, олаттыр күттар бұт меселі ақтар. Оны тағанан андайды чемпионатыға үш чемпион нақпыт, екі серебірінде бірізер, оны екі бұрынзауы бірізер нақпыт. Оның боланы қылт түмігінен ұлан көрді құндады үрдіақ, тағымнақ күріқті хейлерге сет хейлер балар. Оның тоқтен докастырыны деп құмағарам, қолуырын жүрік қамғыта این در هفته جهان دنر به کبرانی هر دهان دیوان. کاچکتر بله نبود بلیگم برتن به بیگر بکود دک کیار کوت نگ کرکتی هیلر وند نبود با اندمان نبرتر کلدر لر بیا کرکتی هیگمی اندو کلدر بید. اونو تا هنن پتیر هت تونی کجاس استاد جیس ویدیو بید بله نه بلیگم تیور دن اگه چاس. تیان رسپتر دندور هنگا ایده بلیکی دندورار. اونو تا هنن برکرکتی هیلر برلرن امیه کرویچو تا هوک.
Крутачтар, Эльбаки или Акурти была на поток только кайдавит. Бастыкун бирджендер, и кискун бирджендер, да, каталдар? Это бирометнен холмер арабы, Эльбаки или Муньюак, да. А что, бара ихтигитти, эмия корачите хух полар, уларан тон барата бая пирнен, корехотен сэп полай. Ухан курахтера, да? Вот так, абл курахтер, бит, ухан курахтер, бит, республика чемпионатора, остолтенегер булуга, бильярд булуктак, кикбоксин булуктак, буденны тыга, Николай Николаевич Лукин бригер булуктак, самбага булуктак, Вячеслав Степанов бригер, он хюз характак шашкагами, республика чемпионата булуктак. Вот анан оглорго курахтегер булуктактар, тустуга сакача бригер булуга, тыга булуга курахтеги, вот на булана бу Кубок Федерации дем была на национальный коронерге атаганю тугар, хапсайга, гирига, волейболга, вон на столанью лоргар булоктара. Хюрин курактейлер бит етелер, вон на улан оттан хамай кетехиле курактей бит мастер дегетегар. Республика Федерация та хюбе веселлай булегар анам мыт абсолютно чемпионат Федор Матвеевич Чектируб бригегар булога. Буманна мия хүрдаг улаган тарахан болотар, мия барта кюйг экрана прямой эфирден көрдерек бөт. Бу аксаню 12 күнүгер. Күнүс 2 арчастан алык бут. Наа чуэбит. Уна түн ытык көрлге тоқ болоқтақ батты. Манда рус бригегер тоқ болоқтақ бокса. Бокса болар? Бокса болар, тоқа бу манда коракка болар. Уна тоқ қапсағай... Кубок Федерации. Кубок Федерации. Кубок Федерации. Сөйеп, онын бұлана тоқ бар, бұлана мүк рақтығылар барата болоқтара, де? Бұл бүтерділі. Атон ити улахан көрөктөйлөр бирден бартын итер болбут. Распотребнадзорго согласование астыбыт. Анан распотребнадзорго менен улахан макталакбыт. Оперативный штаб республикадагы мен. Атон бартан эдебилет толурабыт дем. Начуй, колурабы. Инакенче жүрүш эппетин көрдөк. Тенниске болун, боксага болун, тустууга, көңүл тустууга болун, капсагайга болун, мастердегер болун. Бардыгар көрөктөйлөр булан бытынан өтүп алалар. Бул Аксенёй. Аксенёй улата наха көчөк ыгым болар бит, курактыгы же курактыгы. Да, ыгым, бакпай мероприятие болар, бакпай түмүк тагарылар болулар, бүтө алган курактыгылар атты эпидем көрбөк абсолютно даана Кубок Федерация кылдыр капсаа келимелде алган таамдар курактыгы болгон. Кире хүрдө кемишүүдө барыга. Асыңатан намга атаган юда алар эми Кубок Федерация сана форматынан. Сөйеп, оныттон салгы түбү экистема бүтін тұх налоговай бүйчетті бұны. Ата бұл келдер хылтан ағылан бұ Россия дүнен налоговай бүйчеттен кереға. Бұ физкультура оны спортан директорын жандар қачы түлен директорын болықтарына. Кендер ол қачыларыдан 13 бірген, 13 ылай алта жәті біргені төндіктен бәлдіргер. Олаты болағына самай Тохтен, хюсюбет тенче хегер киндер раскотарын хабылдықтақ. Хюсюбет тенче тан тақылып олағаны, тан ұры оңыз ылалта жәді біргені хюсюбет тенче ғат өрен бірінден ұнтан аған берелдер. Пока сақа хергер болағаны бейгі, ұтары сөрден рейстер мұхылды бұта. Ол рейстер ке бейгі қайырттен түрден бір тәрілді керен тұрар. Үрінден болағаны бейгі спортивный объекттер бұт, онына фитнес клубтар. Чачагынай колобор спортзалга жартам булак мен мен вычетлык концепте. Вычетлык да бутон туга спехеге баланы бияга сайка барта янан турар. Аны көрүп канада барып бодак, рок фитнес клубтарга келип бадактара, каста дебил бар. Рок дебилге янас батактар колобор кинлер осондой услуга берип көрүнгөр эти физкультурно оздоровительные направленности булакта. Дүгөрөк таяк инструктор бар булакта. Ну, короче, табелки качественные туга. Дерге оны слуганаларга петирт ирдебилдер балдар. Жок бар ирдебили барын аспутти. Өти катылы хар эти кандык сайка көрөлдөрү испиеге кандык бу фитнес клубта ки биттен. Биеге министерство спорта сайтына керилдер. Спорт сайты бар ди барда. Оны булар эти любой биеге подвенсен этелер бит сайтар керим барда барларга бар. Сөйеп онан кытаты. Бул бой бүчектен эми наборда такка мен бар эми тахарар. Онда испиеге көрөм бар колу бар. Уже Келер ұлттан өте көлілен бір қайып. Сөйіп, нәәч өй соның болды, олы бәтір есіл ұстата қолы бара, қасам есіл ұстата бұл түлен директенар болды қытына, оны түйгітін бұл налоговегі тұрттарыңғыт, де? Сөйіп, бәтін әнші қадылы, оны үз бұрайының төндірілдер. Нәәч өйді.
Примерно головой это вон без значит она Ричарду полон такар. Салгы он на тон бары бу интернет сети мен королера булохтахат. Он на тон нюрболуга, где эртохто был кенда нюрболугугар, где улхантерехен балар, олтухан, спортивный нюлер. Бехабиха министерство будет коллегиата была наста, алта улус, келер очаратак, токсус спортивный нюга, кытын лан белерге ритыктар магарам билдерендер конкурска кайслер. Үддәк, үчөй докладтар вонда презентациялар оңырандар бәхә, улус бағықтар докладын ордылар. Олғынан бараны түмік тақытығар 2 улус Сербайын тағыста, 11 очколақ нюрбал ухаты бастады, 10 очколақ қаңылас улуға 2 сместі болды. Бұ манна дағдан әтті қаттан нюрбалар үддәған бәлімден біттер, наға үчөй презентационный ролик орбуттар, бен аварол ролик билин социальный четерге көрдүрөк бүтүн ада. Ага чөй ба подходтак, улус историятын бартын көрдүрөр. Ого тылынан, ого багаханатын күтүп көстөр, бен ага чөй ядан. Сэр? Ике дэнче хүрбэ хэтта хулга. Болар ди? Болар, ага. Токсус ойню бут, анан болаган ойню ба улуа тахин бэлэмдэнэргэ тутун гитаргар ите биреме бар күрдүк. Onun ton sütona altta 5 ana hal. İlahi bilim dinini onun ton jandarım barların tümen anyunu çüydigi tektir denere ne yapıp. Söp maqtal çöp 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 etnihin biha kratçı bir istatçı bir kitte her. Alo. Aha, araksan kaldı. Aha, onun ton bu Valeri Koşne Nikolay Nikolayevich Okop ızık kereği gel bula diye gitti. Aha. Tuqtem bihiqete кен туттар кытастар бы таксакалар бы тусток сакала Николай Николаевич Волков онна Валерий Бадилович Кошеп бо сака национал экономинин патриархы жана тирке бит ортодо жетте баракта калбыттыра Олим улла кенлер үйлери атырын үйөтөлөргө бактырын илдер кан укаха билимден хаджар урак ол бу вопростор бейха көрдүбүт отна буллаган аптан коллегия Бахар илан баран комиссияга келерек тагыр республиканская комиссияга ол келеттен талкы урак таккан киндер аттары үйөтүлөк так. Ол күндүк баланыты бийеге төрөбүт улустарын үлөлөтүбүт. Үйрөнбүт үлөлөбүт тирилтелерин кытта. Сөп, энеке тибирибиш билген бийеге кылгас токто болгон барабыт, ол кенеттен кепсетибитин салгыкпыт. Эсэтэгэл үтүй күнүнэн күндү күйөк экран нөңө көрөтчүлөр, оннаттан радионан истечилер. Эгит тайм аут спортивне бирини көрөстөлөрөгөт. Беги ага сафир гөбүлөйбүт. Бүгүн спорт министри Инакинти Юрьевич Григорьев гылдыттылар. Онун 32-00616, 32-11616 телефондорунан карсы ок эрин. Бу биребит кисче агар де үйтүлөрү ылан сагалыйбыт. Ага, ото бу эттен жесел түмүктөрө билген боло туралар. Онуттан бу бастын спортсмендер аталар де бу гран финал булукта хатыр ултугунан. Быйыл кайтак быйлакты кытылдары. Быйыл болгона хүрдө алган эме тарыхындары билимди жебет. Ол күндү калыбыр бу сыл түмүгүн керисте тарыхындарында калыр жүбөйс жолатан алдыктара. Республика дөнен болгона воркшоп здоровый наследтен ВКС семинары тэкбэт. Ола ата болгона директорунан баара ачыуна нелектерге алар тэргер алар жөндөрү бу физкультурна спортивна капсаанга кайда кыздарга ага кайсыларга саңа сөйрөндөргө ана атасы кита онна үлө кайда барыктан тууна баары болууга. Оны да анан касты төгөрөгө сол болууга бу төрөт көңөр бил кайда сайдан элдерин тоонум бир төгөрөгө сол болуу. Оны таһанан ГТО-га аналлак эмердак кең даланак мунжак болууга бу келин тәкъибиге ГТО тутары тигар дак ирдебил улатан турар Россия төттен быйыл беге көрдүрүбүт комойгын баардарынан ийин тибестен пандемиядан тибестен түһөн ба түһөн калбыта вот алем баланы бир кайда үйөтө карбытууна мекеп шетек тәкъибет Orada hanan Gospordun qaysqatgar hürdä alqanlar yıllar bolatırlar Rusiyada hamagar. Hağa konsepsiyalar hajar,
концепция развития детского юношеского спорта ден. Оба просто как все тех пять собирали их пять массовых, когда кто-то говорит ден. Хаса школая, школьный спортивный клуб тем бар был охтах. Студенты рулили. У нас студенческая лига ходила лехтарь, мы бы харсих пят. Вот эти самые хайс хадар идет их пять. У нас тогда была она была социализация то она адаптивные корректоринен. Когда жена меня спорт катает, когда кинули его. Общество чувака, вот он табиалерга, релляк был он ругами. Битто грубо стол был уга. Вот он тогда нам была она бывает спорт и гатин халая чилра, юлила чилер тренер, мы мустан батем я. Солти мигун тарак бат, он на индике была матерл нах бат. Он там на сонюхи битто кинули и то кавек коллеги бит был уга. О коллеги я бега сюринен бо. Сылты мүгін бігер кетек біт, кәлдер ғылдылағы бұланды бігер кетек біт, онын олығына спорт астанар көріңгері бір аблаға спортивны звания еңір әйінді онын олыр елдер балыр, олыр көрек біт. Шәп, онтан болығына, етелі бетін күрдік болығына, үйбе 5 жылыға итоги спортивына қода дейінді гранд финал бұдын етек біт. Ол еңіне болығына бейеққа үйбе 4 жылыға Беги, чулу, бегостербит, Арман Михайлович Дмитриев, Павел Павлович Пенегин, Александр Николаевич Иванов, Поландар, Монреаль Корак, Катюрден Бесил, Нарактер, Далхат, Ситихини, Ситихин Тураллар. Вот ол торжественное мероприятие, там, Чистяхинин, Республика, Республика Залатыгар, Лохантарян, Орын, Дэхпут. Шеп, он там был на гранд финал, потом был на бедерик, куда были ген. Урод это был рингеттен, то улари его да. Был рингеттен улари это день был на комиссии экспертов тем бар был да, была то был на бедерик тем уже им бир эксперты барлар на такая. Тогоски хляк комиссия лидинг класс пидора золотатан юрелига. Вот он был на бейлге улари день был на беге, эдаричатарга номинация келерем бедеби. Эдаричаттар бүтүндөгү эбек сетилектер буйыл. Ондо болсо эн да сетилектер андан ар калы калалар төлөм болганы буйыл келерге де болгомто беремет. Бир номинация келер дейт. Бу хүббе эч чыгылага бу гранд финал сахага дөрөйтүн кампания көк экранын нигер бу эфирне көрсөттү. Бу эфирден 6 жаштан көрсөтү. 6 жаштан. Анын бар көрөрүн бастын спортсмендер бүтүн аны талыктыра. Демек таксыга. Ага. Сөп оннаттан бу эхил 2-нче хүлбекке гобияха улус эме тох күтүлэх сыл болор тох жетер маннатын бу боргонго усалдан кийнигер спортивный аннулар ытыллык тахтар аны тахана Владивостокка бу Азия олор де күтүлэх эме сайынгы аннулар ытыллык тахтар ол тубунан кеч тяп бетине 2 ыйтыны лыхайын. Алло. Алло. Алло, үтө күннен. Ха, үтө күннен. Негенче Юрьевич. Вот на гитаре Николай Бестинов. Вот коленер сама делана. Игнем я. Ушел за стандаман дякна. Его на лавке все пиволар. У спорта вот на он много сайт два пола по сахалар. Ведь масса бага вот на сама хай скалар вилле барья детинге. И то онлайн не барадо. Это такая дакен. И кис попругом. Я пиригере во усал даннер. Оню во алтайнан крэру баробот. Улебит кайдагай. Вонна кайбе хюлектерге санга туту барариге. Вонна бир попругом усал даннер бир республиканской курактай лахпит. Ол чутаба хадя инигеде Андреевич устусту мастера. Былырын инна коракка болбутамат, онга наха шуэддек. Быйыл, эмэ календарны бұланга кирай, чудды хүгар болады, мақтал. Сөп, әсебер итіні лабыт, алу. Үте күннен. Үте күннен. Аха, қантан әриддейін. Коракта. Аха, үйті күн, істен олар ауд. А, бұй, үйті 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 Колабора кенсерге хеттон бурган көңүлдөр тереге. Аны кирен көрөлөт ди. Отто биһик бу кроктивилери көрөрү бит вакцинаны бу жанна баалара болуй.
Сөп, мақтал икі иті кейді, бастан сандаман дияқына ұсалдан таны итті де. Онлайн болырды, оны қалды деп түні. Так, бапростарге дейін олаған мақтал. Так, бастықында мұланы масауыз, онына те саңа қайсқалар қайта қылдері қатейден итті. Ете боланы онлайнеры бол бақары беге, здоровый наследтен боланы бұл, республика нелектерін бардың қаван. Арктический район Аркахаван, Колор Беге, инструктор Даргета, Юлина Гитан Ребит, пилотный проект Бетен, Юбе Нелега Хавамет, Джону Юретемет, сертификат Перемет, Хайдах Санга технология на Тухане Хавиден, Юлина Гитан Ребит, Вовсайна Билин Бега Ребит, Немболлана Бета, самостоятельно директор Нарке, Юльда Альбех, вот Олору Боллана Беге, Тюмен, Билилях, Курюлях, инструктор салаяқтақ темет, мен бір проектің ұрға дебіт. Оланы оланы беге инструктор долголетеден бәбіт, егеға үлілабіт, пенсия таққыбыт, жанұры төмен бетіме. Кенлерге бірақ берен, оны реестерге келдерін тұрам біт. Бәлірі дәріктен арағам астағы жөні күтті үлілі тәркіні біт. Отедіне еті қайысқа бар. Отаны тағанын етімеліп едім күрдікті Ана онлайн неманы болуан әме тұттуық бұд. Тоғы дәкі білген бұл практикар дүрерден түрдәк туғалақ болан тағыста. Бейгі зарядқа дәгітар бұтығар, бұрысту дерік дәгітар бұтығар. Кей бәтін береметінен көрін қолы бар, қаған бары запистан бараны мен өтіктен деріктінен әп. Главное, дүнгі қайда қайпқа деріктін әқі, дұрубияға бұртың ұрбақыры туғалақтық деріктін артығынан дерердек тәкпет. Вот эти бастыгы вопроска, екенін барғанға болдағына нұрыттар қырларнаға беге спортивный ойнылар бұд, сақайырын нұрыттар қырларнаға спортивный ойнылар бұд. Келер хылға, хүббек хылға, хүрдәқ кеті хилақтек бұл бәлімдені бола тұрар. Туту беға барғанға онына мұндабаға бола тұрар. Мұндабаға спортивный зал. Интернетте тұтылған білген үлі, бүгін білген үлі бара тұрар. Барғаңы бәтігер стадион тұтылған білген күгінгі кәмінгі үлі тұтылған тұрар. Бұланырын бардың тұларынды білген қалан ұлайды. Бұлан бұғытынан баран елер де? Бұлан бұғытынан баран елер. Оны тұғынан болағына барғаңы бәтігер үлді олақан мұның функционалы аздыравительный спортивный комплекстен бұл. Мұнда дағы тәнәтті қатты 90-ға марынның үлді олақан объекті тұтыла тұрар. Әйте сақайырғар саңа проектінен түйірдіргар жон спорқа жүгіргар надылақ объекттен тұтағы дәбіт. Конечно, қыратығында графиктан қалы бар. Олған маратон етектері деме бейіға туду халайыр комиссия Палпалаш Кылычана бірендірер. Өлен үлдіғандық тамнақ тұтулар бар тұрылар дем тауғыларына тепқан бағырамын. Так, оны тағынан болағына оғалдыңы бұланды мұты түкірікті хилдерді барылары болуқтыра білген хатырудынан 97-тан сағалаған бұд борышын квалификационның күрікті хилдер бетін үтек бұд, онына финалға кем керерін әме бағаран барық бұд. Хеп, онында бұ күрікті тоғы зеретелдер келдер бәттерейден бапроскі болған оттан бияқа распатренудур дебілетіндік, пока зеретелі хоқтен. Олеген боланы пака зерителі оқып, бәбет күйар қоттақ онды деп пыцырын түрден ағыз часқы сөйбері анализ стадион орынға күріқті ебітін еті бұд. Күңгілі әбеттерігер мақтал дейбі күдік бұл әбілін бала енде бұд, де? Оты білен, күйдің әті қанды күрдік. Сөп, өсек кейтін ұла бұд? Алу? Дұраба. Күл ғасты күл, береме бұд? Товарищ министр, бо чирюмнатан пеньин косвилелета да, дидален кискан чинфенитан да харвата. Мен оно антон кома яхана ни тивире, оно твохте хан вине кинам баллана, вие не кем басвилери, пеньин басвилерду,
министерство освятит. Кеше бар тентенин тегерген. Э, эти актырым бала. Чабагы бала. Сөп мактал. Аха, хориддокка. Мм. Эти бастагы вопрос мен чөйрөстү. Арктикага спорт хайдах хайдарчынчыте. Арктика. А, Арктика улустарга. Улустарга, аха. Артистский лустер, когда он был в Балгам, был в Сахаве, в Сиридине, в Балгаре, в России, там был в Лентурар, в Лентурар, в Санкт-Петербурге, в Лахам, в Форум Балбута, в Сахаве, в Сиридине, в Лентурар, в Сахаве, в Ячимбаре, в Тенелан, в Арктике, в регионе, в Хайдах, в спорте, в Сайнартуне, в Шивамуньяха, в Тан, в Бебите, в Тибитине, в Тангербипит. Билигин болгон атта биге Арктика улустургар модульный спортивный объекттер тутарга земский доктор деп көрдүк эми кайсыгандан тренердери специалисттери тан үлөтөргө билген этикелер айтабыт ондон күлө бара турар. Сөп күндү күрөчүлөр иштечилер билген биге токтоп болгон барабыт ол конектен кепситибин салдык. Эстетигул үтө күнүнөн эги тайм-аут спортивный бирини ага сефирге көрөстөлөрөгөт биги студия бетер бүгүн спорт министри Иннокентий Юрьевич Григорьев алдыттылар. Улус албак ки эриер ыйтар бунине бехаттан икки ки ыйты бир бите жонно хоройду кайын. Богдан Прокопьев тунун этер болок тирдак сага чал кайталана улатан тирдак кырдырылар дактык тенере бу билген Европа чемпионатын баран кыттан эме 100 мисте болла. Он не кира сири кондона локтата. Кину волана та биека финансирования куроктилергер кемлевет. Вот он хорогата куроктилергер кен кемлеспепет. Он на те спонсор кондит балак. А так би планова куроктилергер кини хоте кемерон хорогат. А так кину волана биека бланг кирен нада. Бланг кирера волана тиренера. Бос сакиргер бар волоктак. Сызбы деңгей бейекеме довольствия тұрырық бұтынап. Принципе, вопрос барта өртілден, онына бәрілі әдерденді деп құмбағарамын. Бұл керелін ұйтыда болғана триумф, кем екі бас беренерейден вопростақ, бұл болғана бейе министерства подведенсіне тілтеті Центр спортивной подготовки сборной команды Республики Саха Якутия ден тілтеті бас беренер. Директорнын покупом пекел университетин билдир. Так Павел Павлович Пенегин кинега хубиачы директорнын үлөлөйдер. Сөп эссеитин лабыт. Пожалуйста. Алло. Алло. Алло, үтө күнүнөн. Эпирге баргын. Эсе күнүнөн, дурабылар. Дурабыл. Амматтан эриебин мапурос тапын. Ана эм борогонго болор анылага бием бештириптен жеха кытына батта дем болду ди. Онда болгана адаптивный спортка олорун эре волейбол хок кыла алды. Ол уу солдандар белерин баганалары үй. Ону тутчун баарыга тей. Сөп эсе билетин алабыт. Аха, арыксан кал. Эри якатын сөп 320616 321616 номерлерине. Так, бу баронго болар аксыз спортивный оюлар балганылары бегерген бита, кетти кетилди бүтүн күндү 19 көрүн кирейдер. Бу сахана качактаганы мен тогорой деп өппүн. Сахана качактаган суук болуктак. Одон күрөктеги бара болатын бирыктак. Эти балама чара хүбү бир спорттук театр качактаган бар да, тике биттен хебестен. Тугу бу күтте бу түйдө болгада. Народ капсага айдан болар ди. Ол онна булганы бетеләннәрге бүген бестәрдән юһа килбәттер. Бетеләннәрге. Оҗадан бестә. Бу булганы аксыз оңы булганы тирәк. Әлбәттә тус бу керәк тәһи. Бу да волейбол булганы мәһ вакытым булды да, бе булганы маны тохтендән баһарыннан маны кибиппет тоҗа да каса хәйрегәр. Примерно чего он теряет улуска барден, били, тогын географиядан нага такалектен бастадан туран, икедан булганы Бронга эти условия вот сох пода спортсмендерин түгерер специализированный объекттер бут сохтар олиенте таар бап. Сөп эсек кейтин алабыт. Алло. Алло. Үтө күнүнөн. Алло, үтө күнүнөн. Аха. Бу жумушкадан өлжүмө эйин. Сөп үтө. Бул аны тохтине дейм барам. Бу
Улан курахты хилерге, дыспарды кия дага, мен хана бар, ото мен бэм мененем, мэк бу, инвалидтери, уанны кыджағастары, кыдымдары, мен хана бар хүйгер яны. Кинерге, туспа, курахты хилерге инге, инвалидтер туспа курахты сенне, кыджағасты, ветераны туспа курахты сен. Бу, улахан курахты хилер, ити мэй деде, мен хана бар онны, э хана. Сөп, эссе бир итин лабыт, алло. Үтеу күнінен. Алло. Үтеу күнінен. Дарап алырау. Әпірге барғын. Бұл үйәліптен дөйді бағалайы. Республика ұспорды министеріктен маңдық үйтігі бақ бұл. Сақашырын ұспордың әспасыменлерін дейміннері бар болған сөттақ дұл дейін. Үйті бұл. Кәдір шығында. Сөп, мақтал. Сөп. Бұл спортның хоғыс мүденіне қолығыр. Оғынан баран дәдеген шөп кәтер. Бұл спартакиядаларға қолығыр өте ветераннар онын өліктер кендері тұспа болуақ тәқтен. Бұл үйті қайысқаннан үлебіт дегенден бара тұрар. Бұл пандемия болан спартакияда инвалидовтен бұл қаме бар. Қас төт сылайы білді болар ден. Спартакиада адаптивный вид спорта деген беги табыт. А так болғаны беги аммаға қолы бір ете адаптивный көріндерге бәлемнәк спортивный объект керен, өлгенін ете волейболы келдер беппет. Специализированный объект бар болы, но төрт жердек келдерге базары дұрысы барты бар ете. А так бұл бетерәндері болғаны ме қолы бір ұлқан спартакиадаларға келдерме қадері болғаны тоқалы орын тірі болып, біле зерелішіне оқтен қолып, кетен қалбы кей, олаған қолып құрды болып құрдық, олғанан баран, аңдай дұты ғымынан ұлан құрдықы, үрдіқ, бәрідік тәқтік, онына 30 сағаттан бітерәндері оңырын күріқті келерге талдар, қолыр беге бәбет республика бітері медендік практиканы келдерін әрәбет, тоғы дедіқі кей, Hübbağız, Hübbağız sağır, 30 sağır aktivneydi sporttan biten baran tördün karlı tördün beherlik etehen olur oğuk tak olu. Öyleyin sıra. Oşan ben biten nege kiler öpüm hatta. Hansı kiler dağıtın. Gitek olur, Anton Tişenken de var bu. Otur dağıtta hürde olgan Karbahan'ın setiyeleri hetiste diye biter. Etekini bollağın eme masterstin. Ete biteranskaya bozarız görü. Palavanya'a Hübbağız sastan ura biteran den. Otur körün körün ayet indik. Доктор ба градациялар балдар. Олиенту ба радионист ачы механа бар. Хин хапта туу кайсканы бехиге төбөлөр. Дайду баглай боллагана ме үйөбүлөттөн бу диңдек патриот бүтөн хүддек дирене ба проведде. Сакырын спортсмендерин гима механа бар нада. Нада кудук. Ухти бир мен. Бунан болара бу мен билетендим. Экинчи хүрбөсү сылга сақыргер физкультурда қамсаған 100 сағын доллар. Же, хамы. Оны көші болған әлдеге жоғана конкурс білдер еқпет. Онына қолғыр үйбөй сылға гим таланыл еқпет, онына әлдетар бол еқпет. На, жүгей де. Же, бұл дойды бұғалай күдік әтейті ол қокидді. Онын тәс бол министері бәлетінен хұрынды. Аха, өсі бір үйтіні ұлабыт. Алло, білем бе? Алло, үте күнінен, әпірге барғын. Дарабаларым, барақтың әдей біт. Бұты, бұрағыңы болғана тоқ дем болады. Үмбіретті спортиядыр бітен үй келезем болады, күрәтті жүйді. То, бар спортиядыңа бақы түспа дейінна. Спасибо. Тарапуңға тәбет, бұрағың әйін мақтау. Спортиядың бәлейдіп тұспа болар. Бұл оға. Просто бір екі біле бұл пандемия болан чемпионаттарынан әрі зачет оңырам бар бұпыт. Алға бұл ақына Хүббәйі Сұлтан спартакиады болуға. Де, онтан бұл барғанғы болар спартимен өнілері кәпсәтті бет, үрітті бітті. Онтан аны әхейлеме бір ұлған тәрі әхім болар. Де, әлбәқ кейкет әр, әлбәқ кейкеттар, ақа әріттен де бұл аны дүттен барыттан де. Бастықытын бұл бейгі Республикадыр олықтан бұд Азия оғылары, Нұроттар келінағы оғылар ойнулары, спортивный ойнулары де Владивостокқа олар. Хағайрия болып баққа, Монголияға болық тағаты де қаңыры. Онтан хатан үмпігін чөппіға бұғарылы баққа білген де Владивостокқа чөпчі болар ден, әхіл болар ден бұғарылы бұда де. Оны бәлем қайдақ бары тұрыр. Кетінші Хүрбіғалаққа Монголия болықтағы әттесі ойны бұд күйен бол баққа білген де Владивостокқа болар болла, Хүрбекке ғылға.
Оно там белемнини бияка команда в этом белемнини юле баратурар. Бин билер бенем так вон тоз көрінге бияка тақпыт. Комойы гэхэн, конечно, білген бу отой койут ба билен, күрқи болара билен бияка күштяк билен бол бака тұрар дене теханада. Только была она возрастарна бияка хэн бир. Күрәктегеләр аны белемне әһендәре бара торалар. Үлем булганына мен арманы һәп яктык тик бетем мен әтеренәбет. Үп качы төр булганын бит үлә лә һәҗәбет. Кырата кеме кечәм гайдар балдар огылан баран. Пока бу предварительно бияка биомилионы көрән торалар. Ше биенче миллионнар да булган үлә һәк бит. Ондан этен гэтэ кэтэн тэрэл бар. Ханта тэбит бу Азия олора эхил бу спортивный онюлар кэнилэттэн. Борогонго болор спортивный онюлар кэнилэттэн бу отын битэгер болу ади. Оннотон атырджага инсан атыгар. Андыга. Сөп өсөк кэйтин лабыт. Оно тибериме бит келле бу. Дроулрун. Үчү күннөн. Ататтан наревит. Бу программа манны хиккетенче бөбү сылга манна Манчара Ньютолукта. Тух объектор был аналлари, он на юбилеен хайтах баранерий. Сөп, мақтал. Он на Сибир рейтин лабыд? Да. Үте күннен? Алло. Ага, рейтин чапчы береген? Үте күннен спорт министры атақылыптан бөйде сақтын вечеранер ебін. Алло. Ага. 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 Негатюриш, асыл манчары, күрақтыңызға маны кәнәл дәм бұқы. Өйдәң албының болуы. Бір күсілдағы, бүтін хайуса турнигі, Матисын Олег, Василий, Россия спорты министра, күрақ әспетін история қалар бұт туанна, ол ұрыпқу ақылығыттан тағаран кен, яқа сувенирінай ғоңырын, падарын ғор бұт, оны кені ұлғаны өрді бұт, әркәсіппет өкерамын. Унатан әлді ойгысыларға ғағарин кен кімсіға бетім. Чапчалар итеген. Оны тұрған алына хейбә әстәмін маныға тияды. Мен үйті қалды. Бастығыздан болдағына бұ олимпийшке көрім сақа хелгер түхен өлдер кәскелі айден тұқсыра өлдері жағатай. Бұ ұрыпқы хүйіс чемпионы спорт министр, инсис министр үлі бәдің кәлбеті қайдары әбәне сұрды. Сақа хелгер сұрды бар деген. Оны мұлы бұ хақтарегер... Мақтау, қома ек енді бұ реклама бұд, мен бағар бұп бұнан үп аппын, бұ чопчу бір емек әлді дағаны рекламаға бұ автоматически барар. Оның қайды кек бұ соқ, оны олеген әті ғатыуын бұ простаргытын чопчулан ден, оның тон қайатар дағаны бұ инакенті юрювіш әпеттияға, хорюддуға, білген біхеге тоқта бұл габар абыд. Это коли тюк күнүнөн күндү көрөчүлөр, күндү истечилер эхиги тайм аут спортивна бирини көрөлөр ого бири бит де бу түмүктүр чагагар биги норот капсагая де нелектер кардаларга ытылдылар де жон бехире бирин албыт күрөктеги тула капсет яхпет аха оны то бу студияга бу тарихчилерден бир дестерре оннотон намулугун экис хомустах багалыга Лев Николаевич Новгорода онна бу Сахабыт сирен бу Хапсагайга федерациятын толорачы директорынан сотортагы анаммыт Андриан Захаров өлдетти келелер үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Жа, бастыкы тылы Лев Николаевичке берекке бу коллективит кайдах быйыл ытылдары. Атан күндө көк экрандан көрөчүлөр, ондо радионо көрүштүчүлөр. Так, бу коллективит бене аксыны ый сүлбөтөт бебеси балты күндөргө дукускай коракка. На спортивный комплекс доксунга болуга манатан нелектер иккер долларга ытылдар командадан дияқыда. Хетте кейлек киренерде көнкір сүйіктіре. Манатан бүгін күнге 16-та улус билерін тұрар, онтан заяпке де берен сағылықтыра. Опсай балығынен тұн уже ири бататан министерство спорттарар баттыра қалылы. Онтан баттаты бұттан уже күн хасынғаттан беге. Балығынен тарғатан сағылық бұд, заяпқының до 17 декабря қамы ұйық бұд. Манаттан бейхе сүрін спонсор бұд, Егоров Ананшы Борисов, Совет Федерациев төмілін өлігіттер. Кайылақ қаманында уаз мастынаға оларын дойдылуға. Ну, наға жүгейді. Ота бір іспет, олар ипатақ, де уаз
микроавтобус. Он был на тон олрен балыгыня, вовсе балыгыня улы был риддаде, блин, хаманда хастаба. Хаманда хастаба, кратко, улы рейлер кидлер, манна улла на тобой эпицитуация намырылик, он ол нон сылтам, вот это ветеранарга ограничение келеде, вот 2 ветераны улам берде, вот 6 эрки, 1 ветеран, я ветераны яхна хатчава хоқ, сүйстенна на таққалақ болынсы, 6 онда бейхіне келелеке кеттенсе, бұны тақайдақ келелектердіден. Ветеранарға оны састарын етер бұлақына түрдөнінтен бейін бе сағы ғырдылы болуға. Онтан ары бейін астақ бейін алталақ кейіне ұжы қому үйіндің келдер бәпет. Үшіне бейін бе састар ғырдылы де. Сөп, ұшығына қаманда хастаба қасты кейлі ақ болары? Қаманда хастаба әтті кейі. Әтті кейі де. Манда ұлланы тұн 90 тиқынада оны көрәчті оқ болуға. Бұқа бағалыстатын бұ көректі әтшілер жанларғыт 90-ға болар. Оларын ұны кербәттер, спортсмені қаятырдағыны бұ эпицитуативтің кірді-кірдатар бұлақыны QR-код, вакцинаны ұлбыттар әрі кітталар, переболевшие, онына вакциналы бартын көрігі манда бейхаттан ұратыта дейін мастардар күтті баттар любой көрің мастар күтті батты қапсағай болуын, тұстуы болуын мастардығы атақ ойнуыта ұстанға оны тар шағымат хақыматтан хақыламыттан бары күтті баттар әлбәқ кейі отын бұл тұғы қайырды интерегер бұл қол бір прописканы прописка жаға қайдағай прописка ұпыланы аспыцылға пропискаланымыз Мандатын олар сирегер пропискалақ болдағына кене уже тұн қаманды егер хастапқа керін күттір күттінар бұлайды. Оны тұн бүгін күнгі бейхе профессиональный директор хендер студенттер балар бұл физкультуна именно бұл әді қаны сайынырар спортынан директорнар өреғе бағылы хендер студенттер күтті баттар. Оны тұн атын студенттер уже күттілдар бұлайды. Оны тұн Бұл тәрәхім болуына Нұроттан бәдеттен ұйтылға бұл спортсмені кәлеліктеріне представителер болуын бұл қайатырдан мұнықты бұл тоқылар түркелері біттен. Оныттан кендер көтігілерінен болуына бұл тоқ дұғын өнетуар күтті әді бұл спортсменері келдеріме қайден. Бес сыл анара түтігер күтті әді бұл спортсмен кейірер, оныттан бестен ара бес сыл бәтірі Кытта хэдэв спортсмен кирбэт, бес сылы нарат өтгер кытта хэдэв дыгынга кытта хэдэв дыгынга кытта хэдэв дыгынга кирэн сөпте. Онда тон туақтар бұл ағады, манчары? Онда манчары, онда нұроттыр ойнудырын кайылақтыра, әме кайылақтыра перезордыр кирбэттір. Сөп, жәрі Андрианға үйтеққа де, әлбәқ кей қапсағай ойтар. Әмбірген тұрлар өтші директор болаған, онда бұ әтші туақ болаған, жетері әтші болаған болаған. Онда тон, бұл әндамы құрақты елі бары болықтыра дұ Там это какое-то, бо блин была на халбут, бо какие-то ничего себе бирслга, и какие курахтии турар календарные планга. Оло бидар one сетта one тоз декабка это кольга кубок федерации болгтах. One на была на там бо народ хапсая. Бидар балтачо. Чё какие курахтии болерди? Какие курахтии? Он нам я то кай дагай халбура. Ти барак QR коду итал дарди. Метод бо QR код ити балани тахай дагай. Ага, так это иногда было на Министерстве спорта приказах субъекта, он было на бары катачилар QR код, кадрилар, он было на тон оголорга было на наличие ПЦР, тюрьмы нас час и нина. Такой то оно ухти. Ага, бары он ну плохо, он ну как плохо да, оно это плохо да, какие беттер было, какие беттер. Ага, все, он тон было на сила яха крутилер البانی هلک هنگامی هلک دن تن اهل تو هل بکر احتمالی بود را بلند نری کدی اینچه بکی لخ بو یکی اینچه بکی لخ تن قبضای کردن دانه پلانگر بلند بلیگینی ترگونان تو دنیس میری پیاده بار اون تن بلند سبب بیس کر احتمالی تا ما میشه سپرت کردن دانه پلانگر کی دنتر Оны тұн бұл қапсаға жеттер білген тұн күрақтығы болу баттен хып баттар, оқудық де күмаққа тұстуынан білген күттен ғыдалар де, білген тұп еге бұл қаңаласқа, нұрол қапсаға я, сүрін тілі, сүрін сүйте ета әме Андрей Яковлев әме оны өләлі етер де, ол тұғынан кәпсе. Бұл бұл декаб ағыз 9 жығылатығар
Аманы гидын чемпионат России по пляжной борьбе ден терилинна. Онна улана сахариттен үс спортсмен кытынна токуханы оқты кытынла дехмы барауын. Сетті 10 килаға старыгин Ярослав тем ол 2 месте болды. Онна тоғынтын үйе яғынға Ауронов Андрей мені олтыра бастық местін олды. Онна улана Это он килля сопроводно байса Василий Тохомаев и миссис Петер, но и китайка ян и китайка которая тут круктан призовой места этих света. Еще и какой дрибл будет? Ага, он на волан тон представитель команды на обитанку Андрей Яковлев, блин лидер, сама тал костан талубит Николай Никитич Румянцев. Көмөтүнөн поддержкалан билген Андрей Яковлев уже куракты билген битерен Хасан Калихтах. Же оннотон туох батта же бу народ капсага эгер холбара улус кийиндер катты баттар ди онна үсөн артынча нейлен так аяк болду Хасандар. Эннетен бу куракты эттеде ме каракай окурдук жылдан бо улган оройон кин сырдырын кыттара хатан каркин электр кисер кыттара хо колура да бу хеттенча 11-нчы лах нехеленен кытта 300 нехелене акту хатан кытты бат вадена гражданин тур бу пут нутан спортсмендер представителдер те бедер петтер 3-4-нчы адылы ди вадена тон онна онтон вехе нехелене кытты бат же оннотон олус албак ке кыттан бара билебин тогойдер эриерлер хурьеллер кайт қанына кеме қабы, хаяпқаны ұтабыт тен бағаласы чөпшілу ұққа? Тоқ, заяп көтетен. Бүгін бұл аны тоқтыр, бұл балы ғайнаны беге тәхі қаларын өнтен бүгін де астынды баттаты ұқпыт. Баттаты ұттан ең көрі өқтір, бағар қырқай ұлары ұйлар бар бұл ұқтыра. Онтан ұлған өттеті эпид ситуация түтер болар болу да. Онтан осынды Я вон на таргатан халык бит. Онна улана манна фирменне заявка бар. Хамандаттан кас кии ата хула ханы үлели хидера сыла. Мастер туарма сетихили ақты хоқты. Оны бартын тисті бартын толоттыра бут. Оны аттан QR кордун эме дебит. Аны була манны бала гене бар. Де холобара хүлде хал баке гейтер. Холобара мин вакцинам хоқ. Оларан буланы бұқырақты екітті арабынде вакцина ұлықпын бағарауын дейді. Оны бастығы компанияның ұлбұл түндер күтталар дөйді. Екі компанияның ақы бірін бұлан лайтын дендер бағалар. Тұқырықтар түрін мектен мейталалар лайты ұламар кері бұтын. Бастығы компанияның ұлбұл түндеріне бе өрі көті келдер әбіт. Кен еқі ұжы QR код ананан кәлер. Екі компанияның маны чығағалар дейін. Оны ұлбұл түндері خلبرا وقتی نبود سوخ هم بیر اسپید دانل با پن دین هنگام تیوهر من خلبرا کتی ختم باره بله هم بلیگ بگن دانه باران کتی اول خدا ها اون دو کلاهی سپ اونم بله هن اون نتون بو البته کراچی تو خوب ادال در باتری اون نتون خیلی دختر داده خدی کراچی تو خوب بولار بو بلیگی سوت هچی بودن اولارم بیه ولان تو بو ایتیرا کمپانیا آن بکار سخاتن زایب کی بیر بپید آن کوتوتن положительный болар болар бехидик болар болан өтөн көк экранынан көрдүрүп ютуб онун маман каналга онун эсе биддетебин зрительдер олох кирбеттер онун барой бебе бетерер тон кайын бередекте хаустук сыгын кайын сөп онан же сатурок менен народ капсага я ытылыга сүрүн бериз вас микроавтобус онун бүндіне кімнен кімнен қай біттерін қайыққа сөпшілуға? Оның әттен бары дағаны олыс үшеу бір ескетегі істіқтері де? Бұл бастығы үкетігінші оның әтті ғылаққа тұны қатшынан дейін әті, оның ұлғына мәған аластан майы қайық әді бұта, оның әттен сертификат ұттырылды бұта. Ол кенттен оны Егор Апанасиев үңірімуд кені бәті көрбіті бұл Тұғы херін ұлықта ұқтырғыр надылақ құрықты хебіттен. Қараған арияң ұнына жай тұлын бербеді, мастының тұрыр ом дейін. Оны ол тұлын, үкі дүнші оны асылы аққа бастығы мастының тұрыр бұда. Ол тұрыр арғар бұла нәмегілер ұлбұттыра. Нәмегілер ұлбұттыра, онынтан үкі дүнші 19 сылы аққа 36 қамандаттан
вехе бүлү кыркый нехлеге. Бәйте дагана кыркый демлади. Бәйте дагана нехленете үсүстен. Тахалаты бу нөмөгүлөрү кайтылган, улхан нехлектери кайтылган кенерге каллаттан, уазик мосынынан. Делебиттер, булырын терепенин магрыбып бутун бу эпицусатчы бут. Устук балыгында болан хатан терепедек бут, онтон бу. Детин улам бут эметтерек бут. Онтон багар багар денет якыда аны саас эми оңрук бутун осунан бу тоок куракты экенин хас оңрор бутту жемит ди кайып кыхын буллана табага хок курдук болор была маннаттан териячилер даны хорох этечилер баалар то спонсор да бететер бар хас көрө хатан диен онтон саас буллана гаражка инады бат болор барактан келбиден ди де тон нурул хапсага я сатроке менен үтүлгага онан то хаяпкагатан үтәрін, оны тұқыттыңды ғыларын. Күнді күрәтшілер, күнді үстәтшілер, манан бері бітті мүктенер, қаш чеппер ақсын бұчасқа бұбіремеға таймауыт беріні көтетімен, анызға фирге мен маны күрдік интересіней, ғылдеттері үңірік бұт. Әтенгі болуын, анызға фирге көсі қолық.